Do you feel the vibes? Nun sia sakmel reng moi chuang en tetang. Nun sia sakmel reng moi chuang e oi moi chuang e oi. Mizozina mel thabera an soi chin lian chi hi changte nam ania alo omto na khwa chungchanga hian shadan in anglo deuh a oma pipu te hun laya khoro puile lian ber silesi khwa a tlangwal mel thaber le to bernia an soi lain sei pui khwa apiang laizol boalte le farzola te onto thina soi ani bok satom boalte lungbel sial lam le chong hoi khwa ti hian awang lai chuan atlang tla hle a soi ani farzol khwa a online an lal mel tha chung chuang lal vunganen anin ertok le thina mel tha jok le mi chelaka tlatlum jok ni te po anin chu hiala voi kha chu tu tuibur khon nga tam thei jok tin anin ela an kho chen om satom boalte lungbel sial lam le chong hoi khwa te tuibur al chu an khon ta a lian chi a chuan a mutam deuh zo ke an ti lalvunganen an in el tok hle a kun diwang thla a te to zok ni tumin an in el deuh thina mia lian chi a ome an se le lalvunga tuala ngul ruwa bune kok wa hai tlar na ngai ti hla te an phwa hiala lalvunga chuan atluk lo deuh wangin lian chi a chu a it si ka poiral shan lai takin tlang zola ama chawin ral aven tira awan duai siamin ralin an thatta ane ano panzual lai chuan zapui khopa mel chia ania a mel chat em awangin a chungten an za puya pon chwa le twal chai te an phalsak lo hial thina no pang harwang tak nive tana fam chu a chung te phal lo chung chung a twal chai ve thina a mel chat em awangin a thian ten an musita an kom ser hial thina sheom ati hle thin amai ro chu khwanun a khongaya asiam danglam ta a ani telin alo thata deuh diwa alo rol thar chwa meu chuan mi te tluk rol lovin alo mel thata a en hian a eng pheu mai ani a that sia chu khwa wang naute angani ti in an soi chen abiang te chu atai sen no cheka a he te hi alinin aling hlar mai ani a mel that em wangin a muto phot chuan an ngai zong em zela mi pa po an bang bik lo hialin an soi chen nula chu soi lo pasal pom lai nei le peter thlangin an ngai zong thewa lian chia to na chuan tuyang an nem duai thina mei chia ten an ngai zon thewa wangin tu pa ma in an thik ngam lawa an nin lian chia fa pai sela lian chia hian chi min thla sak sela an ti theu hi ani ringota an be tha thewa hetiang hini bok ma sela lian chia hi pa in ngai tlom takle mi mai za tina tak ania mei chia ten pak theu ma sela mi mit ti kham turin a chet pui ngai lo thung that chung nun riau na hi chi sari lai ania amu hil lai te hi a en hian a eng phet maya a ral veng te hi ral te po in an hlau hial thin ani amit meng hi amoin amel hi tu man an twar zo thin lo amel that em pe alama a o hian ngai nawa begin zai po athiam hleya phai phula lelte a kiu renge khotlanga lian chia a awanti ti in hlate an phwa hialani a orile azari sha tumin nulahi an in hor tuaw china a khabeliam chang hi abula an therfur reng mai ani a mer that pe alama a piana nalin a tleitling thatler thlor hle a pawan tlang ania anar te hi azum tharet rot hle a mizo narngul anglo takin sang thave vo tak ania tui uma a tui in te hi a har sat pha hle thin
voi khat chu tui uma tui a in lai hi parem shetak mai pakhatin alo muwa an tui chu lian chia tui in nan tui mor chu asa thlau ta a chuta tang chuan mizo ten tui hi an sa thlau ta zelani an ti mitinin an ngai zon thewa wangin lian chia lo len nan ti in kongkhar an hong theu thina an ina lian chia alo len chuan lom takin kongkhar an khar thwal thina chutianga kongkhar an khar chuan nula dang te pon midang ina leng to anga in an khar ve ta zela zan khat chu mei thai Peter pakhat hian ke in te lula hian lian chia aron leng leilonge atia thimhlema kongkhar akhar tangot maya a then omten lian chia aleng ani don hi an tia kong an khar ve tangota chuta le mi reng reng chuan e khai midang ina aleng to ani don hi an tia kong an khar ta veka lian chia chuan len na tur a hretalawa akut salo hoi ta mai maya lian chia len na tur shelo lungleng lutuk chu zolbuk bo bela la aphwa sau sawa lungchin takmain azai ta veng maya len na kawai chhor thlangun lalan pawal lengan khat dai ka chiar chhuake a han ti ta ler maya azai she phak nula te chu poiti in an omhle le theilawa monga hol ang main an pheta sek maya pona an chuaka leika puya chuangin zolbuk lam an thlira mi ina aleng tamai mo an ti awanga kongkhar an lo khar tamai chu anin chira abiak emo kan sual lian mangan lunga her nawang kacha laya lian mang lo leng le ro ti in la an phwa ta hiala lian chia hian mel that le zai thiam akopa azai chu reng chal kiu nen ante khin hial thin ani ni khat chu mi te hian min du tak tak emo fia te rengang atia mi fe kal ma in alo kal masa a kot chwa te hor thinglian thatok tak akita kongsi rem chang laya aphuna athin phun kor chu abullama achat sa veka athin phun chi pa chuan rem fashanin athuta wanga te hor kor chu alera tangin apot hik ta veka fe turakal masa nula ho ne na chuan ka omna thlenga lolon thei chuan pasala min ne yang alo tia chu vele nula ho chuan an phur an ngat sok soka lon tumin an beita a mi an ron kalbel zela Peter kani hi te lam an ngai to lawa lon tumin an be ve ta sau maya nu ho ni se keizong pasal pomlai nei kani hi tiphal an om heklo achu chaka an tanga meichia zong chuan lon tumin an be ta fat lama alon sang thei de tu chu an hnuai mi ten lian chia anei thei bik mayang ti hlavin rang takin an pot thlazung zela Peter pakhat hi alon sang thei bik riawa nula hovin an itsi ka wangin alon non le po an phal sak lo hiala lon ngei tuma choma chung zat an be nu chuan te hor thing na na po chu are ka dewa lian chia omna han lon thleng mai thei tur te po an om tran ta a lian chia chuan aning to boka adu vak lote aron lon thlen mai te a hlau ve ta dewa achuk ta a tu man fe zui po tum ta lo chuan an ho ta hloma lian chia mel thatna chuan fe akham ta der mai ani lian chia ma chuan mei chibuan chak hian om thei ngai lawa tu po hian an thil nei hluber thlangin lian chia tan chuan an phal em thewa lalle mi chifa po an bang thei chuang lawani voi kha chu lian chia nu chuan lian chia me zel tur vai lo anei talawa chulami lak tumin achuak ta a lian chia nu ani awangin nulaten an be tha thewa alo huma saber chuan kapi khoya ngei kaldon alo tia lian chia nu chuan lianan vai lawa ngeya lo turin chula ka kaldon ti na changa nula chuan kapi liana zuk tur ani shim chuan kalau beng veang che atia
vaihlo phoro sa diam kho khat apea an thom chu nula dangten an lo sha a kapi kalo beng veange an tita zela an pai thlia veng thler khat leka doron khat ai tamma anei tareng maya vaihlo an pe khom sa chu thiar angai hia le an lian chia hi mi te du ron ni ma sela achapo lovin zai azap thiam hlea anung chang a moi em renga anung chang moi na le thatna hian mi a hne in achunga tuma an thin urei tak tak ngai lo an khonula mel chebera changa mel thaber thlangin atilom thiamin a be thachewa Peter thlangin an be se ngam turin a in pha hnoi thiam riawa mi rengin an ngai na thewani a mel that ba ka pasal tha ni atlinga ral lo omber lai po in ama chawin ral aveng fo thina ni lalvunga nen to zok ni anin chu fowa voi khat chu anin hnial thin rim dewa lian chia chuan min er te su khai duila chu inupui po hi kangai sak theyang che chu ati tamaya lalvunga chuan I theya thule ati ve mai boka lian chia chuan lalvunga nupui chu zan khat a hel ve ta a lalvunga chuan an sum mun bang phe na tangin abi tharuwa karlawa lian chia chuan angai sak theidon tamaya lalvunga chuan ngai ngam lovin inchunga chuan alut ta a lalvunga chuan atluk lo dewa wangin a it sigri ruta tlata voi khat chu poiral lo om lai takin lalvunga chuan lian chi pasal tha ka ni e iti ve fo boka pasal tha ini tak zet chuan nangma chawin tlang zola ral ven bu kha ral iveng vengam emo chu ke chuan ka vengam atia lian chia chuan a erwanga ni ti shreng ma sela ngame atia ti chuan lian chia chuan ama chawin ral chu aveng ta a awan doi siamin lian chia ral ven zan chuan ral an local ta hlawa zan reilam ani awangin lian chia chu amu hila poiral lam em thatu ho chuan lian chia mu hil chu an hnuwa ral ven bukla chu a eng phut mai sia mak an ti hlea an po mai ngam lawa an buk lama an kir le ta a an thil mu chu upa ho nena an shila wal upa tinen in ron khomin lian chia ral ve na buk lam chu fim khur takin an pan le ta a ral pui phiar takin phiar ma sela an po mai ngam chuang lawa ara la tangin ral ven bu ka mi kha tunge ini tin an awa lian chia mu hil chu alo hara a ming a chala keima lian chia van noi thang ti in a awa chu vele poiral ho chuan an kap ta chiama van doi thlak takin lian chia chu an kap fuwa an kap tum ta ani lian chia lu chu an la a an ho pui ta a lal in an thlen puya lal nu chuan lian chia chu mel tha ati em awangin man lawa an that mai chu pui ati hlea acha pui ta hiala o hetianga mel tha le du om te chu tha po tha ngai em ni le enga nge in ron man mai lo le ti in a pasal tha te chu alo hawa lian chia lu chu lal in tuala antara a he chu ni sari chung asen ling lere anti thlan ron lal nu chuan tiang khopa mel tha man lawa an that mai chu a retiam thei lawa acha pui reng maya lian chia lu antar na selu phan bula chuan ni sari chung bule sa artui ada zia akhwa teral tha azonga thlan ron lal nu alom lo bere anti hialani lian chia chu ama chawaral veng ani awangin athi thu zwal ko tur po an omlo wangin farzol khwa chuan an shelok lo nge a shel mai lo ma se lian che thi tuk chuan ar akhwang lawa are chia pa tho an hai hloma nula tu man bu an deng pe lawa den tum po in enge motak kap tu a om tlata wangin an zoi zawa an deng thei lawa rapami bu hak te chu han lok thlave ma sela an chun zom pe tak tak chuang lo sum ko tlanga sukwanin an ding zoi ngoi mai ani
an khua chu an ngui nguai maya lian chia ral veng chu athi ani an ring thewa na tho zai po an rel theilom lova tuk thuan ei khama lian chia thi thu chu an hret chawa lian chia thi thu an hriat vele chung tin mai chu chiat tok anom ta ni hi ti turin an tap ta chu a mit tui tla lo po an om lo mitinin ma ni chung te thi om ang main an tuar thewa an poi ti hi an kun tlok mai ani lian chia ruang chu farzol khomi pui te chuan a khono tin an ral ven na tlang zol ami chu an vala a lungchim takin an phum ta a lian chia ruang thlak zan chuan tlangwal tu ma an leng chuak pe lawa mei che hovin la an kai pe an thu zoi niai mai ani atu khwa alo wara tu ma an thau ma pe lawa tu man bu an deng pe heklo nula tuar chel deuh ten den ngial an tum po in hak khat tak ngial po an deng zo theilawa sukwanin an ding zoi ngoi mai ani lian chia nu chuan thiam tak mai in hla a pho a lian a fam zana kan bu ar le zaleng an da ye lian a fam nia kho far zo lamin dinga in chuan zai an rel lave ti in lian chia thi zana ar khwan lo thu le mitinin an ui thu a cham chhuaka midang te pon an pho ave boka khotlang hoi lian chia fam an ti suilung cholang adam thiam love ti in lian chia boral chu a hria piangin an uya chitha nei lova athi chu an ui zwala ni khwa alo rei deuh dewa lian chia he thlai thing wam ang ham chu alo chul zota a khwa wang no te ang maya mel tha le do om chu mu tur a om talawani